Ridatul Luqman itu banyak karomat-karomat sidin dirasakan oleh orang-orang kalua. Orang kehilangan getah dapat getah cuntan maling bakarong-karong, ambil jesidin getahmu di kabun bebulik biasa dicuntan orang babulik jesidin kalinya ada diatarkan maling anu model kayak ada nang membisiki di telinga kan belakang ada matar aja pecah mati itu bang. Asa maling matar beku atar aja maling daripada mati cuntan nak kalahin pulang. Ada Luqman Bahari, ada juga orang banyak dosa di kasyaf sidin tapi bahasa majas sidin waktu belang ke rumah sidin banyak daki di sidin, banyak daki artinya orang ini banyak dosa. Bahasa majas sidin menyambat syaf sidin melihat. Bahkan sidin itu bila memandii orang nang dimandi ini paling kuncut manusia jadi manusia paling pemberani. Di kampung tuh misalnya kadawani melawan Belanda mandi sidin langsung jaga mana Belandanya jar mau cari ibadah orangnya paling kuncut di kampung paling gayur di kampung mbah mandi sidin wanita jadi pasukan berani mati. Nah bedil Belanda aja tawakannya warai ketawanya taguh orang lembah di mandi sidin 1992 5 Ramadan wafat sidin. Biarnya kakanak memadahi kita bujur pakai jangan kai ai jalan situ tuh jalannya rakai jakai kau nih babi bisa madahi aku tuha pada kau tak tahu aku alaku pada kau tahu pada jalan tuh dasar berubah kayak desuah lagi mahayau kayak mau lagu bahari bebaya lalu dasar sakit parut kayak bujur jaka kanak tadi leh jangan makanya jaga kanak jangan meremehkan kami dasar belubak jaka kanak di situ kakanak nih tahu perkembangan nahanyar kai bawa lagu bahari ada kau apa nambah hari belain wanawahine anjing sekalipun memadahi kita munnya bujur papadahnya ambil ong aja koyok memadahi tuh di situ nah anu lubaknya dalam mun mobil Brio pian ini bisa tapajal separuh kuyok babi bisa madahi aku haratnya aku beda kau kuni manusia kuyok kayak kau kuyok laku kuyok bisa bepandir lubak aja kuyok dipadahi kuyok misalnya kayak itu kada hakon masih kuyok tahu apa bebaya lalu tapajal juga Brio ong aja kuyok hapok aja kuyok dah padahi udah masih. Nah makanya siapapun yang memadahi kita papadahnya itu baik ambil kayak itu orang. Bagaimana caranya memberikan pemahaman kepada mereka agar bersatu bahwa pendapat ulama itu memang banyak dan kadang berbeda tapi persatuan tetap wajib dijaga. Memberi pemahaman itu termasuk musibah juga berpecah belah gara-gara beda majelis musibah berpecah belah gara-gara beda guru musibah. Guru tuh banyak potongannya banyak macamannya banyak. Ustadz Alpian misalnya baca ramah nang kayak apa sidin ulun baca ramah nang kayak ini ulun baca kitab nang kayak ini sidin baca lain mau lepian menyariki Ustadz Alpian atau menyariki ulun aku ada 7 jaman guru Yanur tuh 7 guru Alpian nama baca aku kan 7 guru Alpian aja seikong aku kada 7 guru Alpian 7 guru Yanur aja metode dakwah tuh memang berbeda tapi tujuannya sama. Nah amun kita menyambati mahapak-hapak lawan tuan guru itu berarti penyakit hati ada di dalam hati kita itu bersihkan. Ini termasuk musibah fi amriddin bakalahi bapecah belah gara-gara beda paguruan beda majelis dan apalagi tak beda pendapat. Aku jasaikong hukumnya makruh aja kade haram jasaikong bakal kancangan gitu aja bakal lahir sampai mati udah berbaan musibah ngarannya. Ilmu tuh banyak luas itu ilmu banyak jasidinhan wa fi amrid dini atammu dalam perkara agama musibah itu ternyata lebih banyak lagi.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. وقال ابن المبارك رضي الله عنه, dan berkata Sayyiduna Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu, la yazalu ar-rajulu 'aliman ma talaba al-'ilma fa idza dhanna annahu qad 'alima faqad jahila. Abdullah bin Mubarak, la yazalur rajulu, senantiasa seorang laki-laki itu aliman, disebut alim, ma talabal ilma, selama inya mau menuntut ilmu. Orang tuh kawa dipadahkan alim bila inya masih parlu lawan ilmu. Fa idza dhanna annahu qad alima faqad jahila, maka apabila inya menyangka bahwa inya sudah alim, faqad jahila, berarti inya bungol. Orang tuh kawa dipadahkan alim bila inya masih perlu lawan ilmu. Aku ni merasa banyak kurangnya lagi ilmu, aku ni merasa ilmu ku ni kada bandingannya lawan orang, lawan guru si anu, kada ada paparakannya lawan guru-guru nang lain. Bungol aku nih masih, itu orang alim berarti. Tapi bila inya merasa bahwa dirinya itu sudah alim, faqad jahila, saat itu tuh inya bungol. Jadi bila merasa diri alim, maka berarti bungol. Nah makanya kita mun sambati orang bungol jangan sarik. Kem bungol jurang, inggih tuh, aku dasar bungol. Karena pada hakikatnya memang kita sebagai hamba ini kadada na alimnya, kita bungol pada hakikatnya. Men orang menyembati kita bungol, tarimah aja, dosa sarikin. Bungol jurang ikam, sambat sekali lagi jar, ndak tahuan aku aja. Nah, bungol jurang pulang, tapau tampar sidin. Ini jangan kayak itu. Nah kita merasa aja bahwa diri kita memang bungol, kita banyak kekurangan. Kita banyak ilmu nang kada tahu, banyak ilmu nang kada tahu. Kalau kita misalnya dibesarkan orang di satu tempat, jangan merasa diri kita paling alim. Coba cerminkan diri kita kepada kampung lain yang tuan gurunya lebih banyak dibanding di kampung kita. Ya kan misal itulah badiam di Kalua, seorang dianggap orang pak alimnya di Kalua, jangan merasa alim. Cara mini diri seorang tulak ke Amuntai, masih banyak orang alim di Amuntai sana ketimbang di Kalua. Asa harat juga sudah di daerah Amuntai, alihakan pang ke Martapura. Cara mini diri seorang lawan ulama-ulama di Martapura. Asa pak alimnya juga sudah jar, bawa lagi kak berjalan bakuliling Indonesia. Cara mini daerah mana banyak habaib na alim orang-orang na hafal Quran, hafal tafsir. Cara mini diri seorang kasih tok supaya menyadari bahwa diri kita ini memang bungol. Itu nah. Wa qala Waqi'un, Imam Waqi' berkata, paguruannya Imam Syafi'i lah, Imam Waqi', la yakunur rajulu aliman, tidak jadilah seorang laki-laki itu sebagai orang alim hatta yastami'a, sehingga inya mau menyimak, mau mendengar, mimman huwa asannu minhu, daripada orang nang ia lebih tua daripadanya,
wa mimman huwa mithluhu, dan daripada orang nang sejawat atau seumur lawan inya, wa mimman huwa dunahu, dan daripada orang nang lebih muda atau lebih anom daripada inya. Orang bisa dikatakan alim, jar Imam Waqi', bila mau mendengar kepada nang lebih tua. Ini tanyaman pakaiannya sedikit. Kita misalnya deh ditakdirkan Tuhan jadi orang alim, amin. Tuhan mentakdirkan kita jadi orang alim. Kada kawa kita nih disambat alim, lamunnya kita kada mau mendengar nang tuha memadahi kita. Tapi ini nyaman pakaiannya, karena kita anom lalu mengaji lawanan tuha, ini nyaman. Nyaman gawiannya. Bila kita mau mendengari nang tatuha pada kita, masuk sudah dalam kriteria sini. Lalu jersidin kada kawa jua orang ini dipadahkan alim, lamun inya kada mau mendengar nang saumuran lawan inya. Misalnya seorang anom, umur seorang misalnya 35, mau mendengari kawan nang jadi orang alim juga membaca kitab umurnya sama lawan seorang, mau mendengari, tak masuk dalam kriteria sini. Tapi ini masih nyaman pakaiannya karena seumuran lawan seorang. Nah, nang paling ngalih ini nomor 3, wa mimman huwa dunahu, mendengari nang lebih anom daripada kita. Ini nang ngalih. Kita nih alim, tapi ada nang alim tapi anom pada kita. Maulah kita belajar lawan nang anom tadi. Maulah kita mendengari bacaan daripada nang alim na anom tadi. Mun kita mau mendengari, maka kita nang dapat alhamdulillah yahdikumullah yuslih balakum. Bila kita mau mendengari orang nang anom pada kita, nah ini masuk dalam kriteria alim. Ini nang paling alih diamalkan. Mun mendengari nang tatuha pada kita tanyaman, mendengari nang sebaya seumuran lawan kita kada tapi lapah, kada tapi ngaleh. Apalagi kawan sabangku je bahari di pondok masih nyaman aja. Tapi bila nang tak anom pada kita tatuha, apalagi kita jauh tuhanya pada inya. Nah ini ngalih benar amalakan. Mau kada duduk mendengarkan majelis na anom. Amunnya nang si alim itu tadi diliputi takabur dalam hatinya, sombong dalam hatinya, lalu aja tak model gaya anak mahapak. Aku ni tuha, aku ni tak banyak makan uyah pada inya, mapa jua aku mendengari inya. Nah ini berarti orang kaya kayak itu tuh kada kawa masuk dalam label alim menurut Imam Waqi'. Jadi jadi Imam Waqi', orang tuh bisa disambat alim mun mau mendengar kepada nang lebih tua, mau mendengar kepada teman sebayanya, mau mendengar kepada orang nang umuran di bawah inya. Nah, baru berhak menyandang gelar alim, jar Imam Waqi', paguruannya Imam Syafi'i. Datu Kalampayan ma'amalakan ini, mimman huwa dunahu, belajar lawan orang nang tak anom pada Datu Kalampayan. Siapa? Lawan siapa sidin belajar? Syekh Samman Al-Madani. Syekh Samman itu lahir 1132 Hijriah. Wafat Imam Haddad, lahir Syekh Samman tahun itu. Datu Kalampayan lahir 1122 Hijriah. Artinya tatuha Datu Kalampayan umur daripada Syekh Samman 10 tahun. Tapi Datu mau mengaji lawan Syekh Samman karena nang diitihi sidin ilmunya bukan umurnya. Itu nang diitihi sidin nang paling utama. Ta'anum umurnya pada sidin, tapi ilmu sasak betul orang. Ambil ilmunya, kada penting melihat umurnya itu. Imam Syafi'i bapak tua di Masjidil Haram umur 15 tahun. 15 tahun umur sidin sudah diberikan mandat untuk mengeluarkan fatwa. 15 tahun umurnya. Bayangkan biar. 7 tahun Imam Syafi'i sudah hafal Quran. 10 tahun sudah hafal hadis Muwatta karangan Imam Malik. Hafal semuaan, sekitapan hafal.
umur 10 tahun. Bahkan waktu Imam Malik mendiktikan hadis beliau itu, Imam Syafi'i kadada membawa buku, kadada membawa pulpen, karena suatu udzur beliau menulis ilmu dengan liur. Jariji culup kemuntung tulis di telapak tangan, di tangan-tangan ditulis. Jadi Imam Malik, Syafi'i, apanya digawi mu nginta? Ulun nulis hadis nang pian diktikan tadi, dusta di Imam Malik. Mana-mana kawa menulis pakai liur, kawalah kau baca imbahnya. Kalau kada salah kalau kada salah Imam Malik tuh mendiktikan hadis 19 buting 19 buting hadis didiktikan oleh Imam Malik, ditulis pakai banyu liur di tangan. Nah, hibak tangan lan liur. Jari Imam Malik lamun ikam bujur-bujur menulis hadis nang kudiktikan tadi, baca dibaca sidin mulai hadis nang didiktikan pertama sampai 19 buting hadis sedikit pun kada ada salah. Membaca tulisan pakai banyu liur na ada di tangan. Ajaib Imam Syafi'i. Hawa kayak itu karena tajamnya hafalan beliau. Nah, itu Imam Syafi'i itu. Kagum Imam Malik sehingga Imam Malik memuji kepada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i pun memuji kepada Imam Malik. Guru memuji murid, murid memuji guru. Rame nang ini. Karena memang muridnya ini berhak untuk dipuji, saking pintarnya, saking cerdasnya, saking jeniusnya, saking pahapalannya Imam Syafi'i itu. Kita ada harapan betulis pakai pulpen jadi om baca lagi di tangan, kecuali kau membaca pas ulangan, nah menyontek hibak tangan mah papak tulisan di tangan saja nyontek. Kira guru apakah tomat buka ke tangan, tomat buka. Udah boleh ya itulah, udah boleh menyontek. Kalau dalam kitab Wasayal Abalil Abna, itu menyontek itu termasuk perbuatan tercela, karena kada bagus, maakal kada jujur rahatan ujian. Tapi mun orang hendak berlucu, ada aja jawaban nang lucu. Ini hendak berlucu lah, Gus Baha jawab kayak itu. Waktu Gus Baha ditakuni orang, Gus bolehlah ajar menyontek waktu ujian, menyontek meniru waktu ujian bolehlah Gus jar. Jadi jawaban Gus Baha, boleh aja sidin, tapi di sidin berlucu lah, boleh aja sidin. Jangankan artinya jawaban ujian di sekolahan, ujian di dalam kubur aja dibocorkan oleh kiai, ditalkin siapa Tuhanmu Allah, siapa Nabimu Muhammad. Nah, itu sidin berlucu. Nah, itu sidin berlucu, jangan dituruti. Jadi bayi ulangan boleh jar guru jodoh itu orang lucu jar. 10 tahun hafal hadis muwatta, 15 tahun diizinkan sudah mengeluarkan fatwa. Anumnya umurnya banyak kayak enak tuha-tuha mengambil ilmu dari Imam Syafi'i. Imam Haddad nang wafat di Dzulqa'dah nih, Sayyidina Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, sahib Ratibil Haddad. Imam Haddad menyandang wali kutub selama 60 tahunan. Berarti mulai umur berapa sidin jadi wali kutub? Umur 20-an tahun. 20 tahunan umur sidin sudah jadi wali kutub. Coba bayangkan biar anumnya sudah jadi wali kutub. Lah kita 20 tahun masih sibuk ma apakah? 20 tahun kita belum napa-napa. Quran ya kita kada hafal, hadis ya banyak kada hafal. Hadis nah handap je kita banyak salah baca. 20 tahun Imam Haddad jadi wali kutub. Terus menjabat jadi wali kutub sampai 60 tahunan. Anum je umurnya. Banyak orang-orang nang mengambil ilmu dari sidin. Jadi kita melihat bila orang alim tuh mau belajar lawan nang ta'anom pada sidin, nah itu tuh kawa menyandang gelar alim. Jadi lawan nang tuha diambilnya ilmu, lawan nang seangkatan lawan inya diambilnya ilmu, lawan nang taka bawah umurnya pada inya pun inya mengambil ilmu di situ. Nang penting diitihinya ilmunya, kada meitihinya lawan orangnya. Itu napa jasa Sayyidina Ali tak? La tanzur man qala walakin undur ma qala au kama qala, kurang lebihnya maknanya kayak itu.
Masalah tapaling teksnya minta ridho minta halal. Jangan ikam maitihi lawan urang nang bepandir, tapi itihilah apa nang keluar dari pamandirannya. Itu nanti ambil. Biarnya kakanak memadahi kita, bujur pakai. Jangan kai ai jalan situ tuh jalannya rakai. Jakai kau nih babi bisa madahi aku tuha pada kau. Tak tahu aku alaku pada kau. Tahu pada jalan tuh dasar berubah. Kai desuah lagi mahayau. Kai mau lagu bahari. Bebaya lalu dasar sakit parot kai bujur jaka kanak tadi leh jangan. Makanya jaga kanak jangan meremehkan kami. Dasar belubak jaka kanak di situ. Kakanak nih tahu perkembangan nahanyar kai bawa lagu bahari. Ada kau apa nambah hari belain warna wahine. Anjing sekalipun memadahi kita munnya bujur papadahnya ambil. Ong aja koyok memadahi. Tuh di situ nak anu lubaknya dalam mun mobil Brio pian ini bisa tapajal separuh. Kuyok babi bisa madahi aku haratnya aku pada kau. Kuni manusia kuyok kayak kau kuyok. Laku kuyok bisa bepandir lubak ya kuyok. Dipadahi kuyok misalnya kayak itu. Tada hakon masih kuyok tahu apa. Bebaya lalu tapajal juga Brio. Ong aja kuyok. Hapok aja kuyok. Dah padahi udah masih. Nah makanya siapapun yang memadahi kita papadahnya itu baik ambil kayak itu orang. Nah ini jar Imam Waqi' tadi. Jadi kriteria alim menurut Imam Waqi', orang tuh baru bisa disebut alim ketika ia mau menyimak pembahasan dari yang lebih tua, menyimak pembahasan dari teman sebayanya, menyimak pembahasan daripada orang yang lebih muda daripada inya. Nah itu ngarannya alim. Wa qala Sufyan ats-Tsauri, berkata Imam Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu, al-ajaibu ammatun, keajaiban itu merata di mana-mana. Wa fi akhiriz zamani a'ammu, dan pada akhir zaman lebih merata lagi keajaiban itu. Mulai bahari alam semesta ini diliputi keajaiban. Mulai bahari dan itu ammah merata. Siang begiliran datang lawan malam. Dan ini kan udah mau taparabut. Mulai bahari dah. Kalau pang malam bakal hewan siang. Siang aku aja muncul bedulu kau kena bila kada aku tamparnya. Ada siang baru buat malam, bila siang datang malam bejauh. Karena bila malam datang siang bejauh, udah mau tak kalahinya. Ajaib. Dan di wadah kita jam seini jam sawalas ya orang-orang di Mekah sana hajar imbas sembahyang subuh. Ajaib, dunia ini waktunya berbeda-beda. Oh di wadah kita jam 11, di Sumatera hanya jam 10, di Jawa hanya jam 10. Ajaib, ada perbedaan. Ajaib benar nih. Wasi kawa berjalan di atas banyu kapal, maka wasi itu memang ada pelampungnya, tapi kan wasi nan dilihat kawa bakunyong di atas banyu. Nang ajaib lagi wasi bisa tarabang pesawat, kawana nya naik tarabang. Ajaib, memang alam ini diliputi dengan keajaiban. Wa fi akhiriz zamani a'ammu, dan di akhir zaman lebih ajaib lagi. Keajaiban tuh lebih merata di mana-mana. Pian hendak melihat keajaiban di akhir zaman. Orang pada zaman dahulu naik haji bakapal tulak 3 bulan, bulik 3 bulan, setengah tahun perjalanan. Wayah ini lebih ajaib. Naik pesawat dari Banjarmasin ke Jakarta, Jakarta ke Jeddah paling memakan waktu belasan jam sampai. Ajaib berarti lebih ajaib daripada zaman dahulu. Orang bahari bila hendak tahu dihabar kirim surat, kirim telegram orang bahari. Tapi wayah ini kada lagi, kada perlu surat, kada perlu telegram. Wayah ini tinggal mengisi paket data yang di Arab Saudi mengaktifkan roaming, paket roaming Arab Saudinya. Kawa video call di sana, bahkan di hadapan Ka'bah kita kawa melihat Ka'bah secara langsung.
di video call oleh kawan, nah aku di hadapan Baitullah, nah oh masya Allah kayak itu le Ka'bah le, nyaman melihat. Bahari surat aja, wah ini mahabar nyaman lewat telepon, lewat WA, lewat Instagram, bahabaran bacetengan lawan kawan, diandak di YouTube, kawan mau WA rahatan di mana, di telepon kawan, di video call, wah nyaman bener. Wah ini dah ajaib, a'ammu melebih merata keajaiban itu. Ya Allah lawai ini saraba nyaman kita, bujuran saraba nyaman. Ada ngalih gada bahari orang bepandir bemajelisan nang kayak ini lucut hari zaman speaker kadada bahalulung, makanya suara orang bahari nyaring-nyaring, apalagi mau dibaruh ta aja saya kau nyambung di pehomaan udah kau makan belum dibaruh kayak itu belum lagi makan, umat lagi makanan. Aneh itu orang-orang bahari nyari-nyaring suara speaker kada, tapi ada juga speaker tapi ala kadarnya. Orang bahari itu nang speakernya nang bass nang tua tuh bass treble na ada eho dada. Ada nang bahari banget eho tuh dada kucur suara. Cek dasar cek pan cek jaga itu kan ada kayak yang ini kan ada efeknya cek. Nah ada tek ada yang bahari itu cek dasar cek langsung taman dah efeknya dada. Wah ini azan nyaman menyetel suara, ceramah ala kadarnya aja efeknya. Nah kakak ini kan bagus karena bila menyair bila azan efeknya ditambahi orang bungas suara jadinya. Allahu Akbar panjang ihonya ber kayak itu weh ini nyaman canggih zaman saraba canggih saraba hebat. Merasakan orang-orang bahari menyair maulid tuh bian coba di kalau bahari bila baseh maulid tiba sebuting mikrofon tuh bahau bertiga nang menyair lagu-lagu bahari nang dibawa tak lagu bahari itulah fakullin nafsi dunaki wa tamalli fama dunal habibil yawma hajib. Ramai orang berdarau bahari salatullahi ma ya bukan kaya-kaya bahari nyari-nyaring suara orang bahari mikrofonnya ala kadarnya bahari. Wah ini canggih mikrofon nyaman asa ihuk pina kurang pakai efek alisis tambahi haratam bunyinya. Nah di keajaiban lebih merata di akhir zaman. Bahari memang ajaib, wah ini lebih ajaib lagi. Orang mulai Madinah rata-rata bahari mungkin jalannya berapa minggu hanya sampai ke Mekah karena pakai onta, pakai kuda. Bayangkan tuh lah kayak Rasulullah tuh lah ke Mekah mau ambil mikot di Bir Ali. Wayah ini aja lapah bener kita ma'ariti nang kakak itu tuh ma'ariti menjaga pantangan ihram, larangan-larangan ihram. Apalagi bahari lah zaman Nabi, zaman sahabat mau ambil mikot mulai Bir Ali berapa minggu hanya sampai ke Madinah, ke Makkah. Hendak bawa umroh. Uyuh. Kita wahini nyaman. Mau pakai bis 5 jam ya sampailah sudah. Mau ambil mikot paling lawas tuh waktunya ya di Bir Ali situ. Menjaga pantangan larangan ihram. Uyuh bener. Mundi lain kan parak-parak aja, apalagi di Tanaim parak bener 10 menitan lah sampai ambil nang mikot di situ. Amun wayah ini babis 5 jam termasuk ajaib. Tapi lebih ajaib lagi wayah ini kereta cepat sudah ada. Naik pian kereta cepat keluar dari Tanah Haram Madinah ada stasiun kereta cepat. Naik kereta cepat 2 jam lebih sedikit sampai ke Mekah. Babaya kita bangun guring udah bebunjalak mata di Makkah dah. Kereta cepat shoot berkereta cepat nyaman ajaib, lebih ajaib lagi wah ini. Wan nawaibu tammatun
wan nawaibu tammatun dan musibah-musibah itu banyak. Wa fi amrid dini atammu, dan pada urusan agama ternyata musibah itu lebih banyak. Musibah itu banyak, rabah sudah motor diranjah hurang, rumah tajalapak, rumah paget sabalah, adalah rumah paget sabalah, ada tanahnya longsor, nang sabalah muka bagus, sabalahnya gugur, macam-macam lo musibah tuh banyak. Dipagati orang lamaran, musibah juga, sakit hati kawan. Pagati orang awak bah berdatang batali dah ya pagat, apalagi nang ada batali ya bisa pagat, apalagi nang ada batali. Khitbah sudah dilamar orang binian yang ini ditali sakanya pagat dasar kada jodoh bapak tahu dikarase. Jangan artinya nang hanyar bata talian gitu, nang sudah nikah gin kawasara yalah sudah nikah toh ulun tarima menikahinya bisa ampihan, apalagi nang bebaya bata talian warah nikah belum. Nah musibah juga amunnya hanya reba kekenalan bang goro aja ya istilah kanak-kanak ini berpacaran. Nah itu tuh ada urusan gitu, diputusi pacar tuh musibah lah guru, kada tuh nikmat diputusi pacar tuh, karena pacaran dilarang dalam Islam. Mun kawan pacar kawan guru bolehlah ditikong aja. Dan apa takon kayak itu boleh bener manikong mun pian hakon hak wanila manikong pun kawan, kalau pina kawan beemok ya pak. Tapi mun urusan artinya berbicara hukum kan ada papai manikong pacaran bapak, siapa cepat dia dapat. Sebelum janur kuning melambai di halaman masih ada kesempatan untuk menikong. Tapi mun beturang sudah berjarak, dilamar, dikhitbah, batunangan, nah itu ada kawan lagi itu sudah ampun orang, kecuali pagat ayo hasorang hendak berdatang. Ini kada orang sudah balamaran berjadian awak datang pulang maingari orang, makanya mageti beturang udah beturang batunangan di aurnya. Nah, itu gendal dosanya ngenta. Iya calon mintu haju mata duitan. Babaya nambah datang batapihan wara dilihat kada tapi berduit. Bayanan dudi lu maingari ya teleponnya calon mintu ha. Pian baik milih ulun jar. Nyata anak pian terjamin hidupnya sampai 7 turunan. Ujar juga. Wah, nya calon mintu ha mata duitan. Ayo atuh aja aku maulah akan pagat. Awa aja. Nah, itu gendal banget dosanya ngenta. Sia nambah tapihan nangis nya imbahnya. Mentang-mentang jarnya kami ini gak ada berduit belum ya kayak ini nih kasihan nih. Ya sudah berjadian apa ada berjadian nikah kawin 2 bulan je sugihnya 2 bulan imbah kawin sugihnya nang menjamin 7 turunan tadi bayar 3 bulan datang bubuhan apa ngarannya nang tukang tagih hutang tuh apa nah pak debt kolektor ya apa nang bubuhan nang datang nah bawa mobil menyita rumah menyita mobil habis disita orang harau miskin pungol aja nyamin tuha pungolaninya wara aku jurang sugih tapi banyak hutang disita orang 2 bulan jembah kawin bangkrut miskin sakali nambah tapeh tadi kawin inya pas bos amas mengambil minanto apa ada orang hari-hari nah bini kada kesah jangankan artinya di tangan begalang brus karudung haja amas ya ada kempeng kan menyesal aku jenya mintu jenya bapak menyesal aku abahnya manusia surat sabalah juga paget surat sabalah itu manusia rakitan menyesal aja. Ya Allah, musibah di dalam musibah itu banyak, tapi musibah dalam agama ternyata lebih banyak. Apa ya musibah di dalam agama? Oh, nang lebih banyak. Banyak orang yang salah memaham ayat-ayat Al-Quran, bahkan mempelintir
ma'arti'i mentafsirkan Al-Quran wani sorangan. Maka sudah diwanti-wanti Nabi kalau man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Al-Quran dengan pendapatnya sendiri tanpa didukung dengan ilmu-ilmu yang diperlukan untuk tafsir, maka orang ini berarti memboking kamar dalam neraka. Waninya tafsirakan kayak itu. Contoh nang banyak aja kayak itu nah. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Karena dibaliknya tak aqimis salata li dzikri, dirikan sembahyang untuk mengingat aku. Dibaliknya karena bilanya ingat sudah sembahyang. Dibaliknya nah kayak itu tak. Bilanya ingat sudah sembahyang. Asar lapian sudah. Dah ada menggawi asar dipadahkan sudah. Iling cukup iling. Cukup ingat sudah nggawi. Berarti kita makan kita juga tak. Cukup ingat makan berarti sudah lapar juga ibu ngol. Musibah itu dalam agama, musibah itu. Banyaknya ajaran-ajaran sesat. Nang Ramadan kad boleh kada berpuasaan lagi. Nang naik haji kada perlu ka Makkah lagi. Itu musibah dalam agama. Banyak lagi nang lain-lain tak. PR ulama untuk membereskan umat banyak. Bagaimana caranya memberikan pemahaman yang baik kepada mereka-mereka yang ta'assub fanatik buta. Bagaimana caranya memberikan pemahaman kepada mereka agar bersatu bahwa pendapat ulama itu memang banyak dan kadang berbeda, tapi persatuan tetap wajib dijaga. Uyuh memberi pemahaman itu termasuk musibah juga. Berpecah belah gara-gara beda majelis, musibah. Berpecah belah gara-gara beda guru, musibah. Guru tuh banyak, potongannya banyak, macamannya banyak. Pian kada kawa menyamakan dakwah Abu Bakar dengan cara dakwah Sayyidina Umar. Kada kawa? Karena pembawaan Abu Bakar dengan pembawaan Sayyidina Umar tuh belain. Sayyidina Abu Bakar ini agak sedang lah. Umar tak tegas sedikit. Biasalah lagu Umar kayak apa. Tahu aja tuh pian kisahnya Umar kayak apa. Ya ibarat Nabi kayak Nabi Musa atau Umar. Ibarat nang lain tuh kayak Nabi Harun, talamah sedikit. Umar tak tegas, keras, tegas. Sayyidina Utsman agak lemah. Dakwah tuh berbeda. Mau lah pian manumpalak bubuhan sidin tak. Aku kada tujuan Abu Bakar tak. Aku kada tujuan Umar. Aku jisekong kada tujuan Umar. Aku kada tujuan Abu Bakar. Kada mau kita betutum palakan kayak itu. Macaman metode dakwah tuh banyak. Ada guru yang dakwahnya serius saja. Ada guru yang dakwahnya serius bercampur santai. Ada guru yang dakwahnya serius santai bahkan campur lebih santai. Lebih santai itu yang bisa tertawa, bergaya sambil anak murid, itu lebih santai karena. Dan metode dakwah itu masing-masing. Bahkan kadang kita datang itu dengan membawa bagaimana Allah mentakdirkan mulai dalam parut gasan kita. Kun anta, jadilah diri engkau sendiri. Jadi nang dibaca sama, tapi nang menyampaikan pasti belain caranya. Ustadz Alpian misalnya baca ramah nang kayak apa sih Din? Ulun baca ramah nang kayak ini, ulun baca kitab nang kayak ini, Sidin baca lain. Mau lah pian menyariki Ustadz Alpian atau menyariki ulun. Aku ada 7 jaman guru Yanur tuh, 7 guru Alpian nang membaca. Aku kan 7 guru Alpian jesekong. Aku kada tujuan guru Alpian, tujuan guru Yanur aja. Metode dakwah tuh memang berbeda, tapi tujuannya sama. Namun kita menyambati mahapak-hapak lawan tuan guru, itu berarti penyakit hati ada di dalam hati kita. Itu bersihkan. Ini termasuk musibah fi amriddin. Bakalahi berpecah belah gara-gara beda paguruan, beda majelis, dan apalagi tak beda pendapat. Aku jesekong hukumnya makruh aja, kada haram jesekong. Bakal kancangan gitu aja, bakal lahir sampai ke mati udah berduaan, musibah.
musibah ngarannya. Ilmu tuh banyak, luas itu ilmu. Banyak jasidinhan wa fi amrid dini atammu. Dalam perkara agama musibah itu ternyata lebih banyak lagi. Kita na awam-awam nih leh, kadang mengerti ilmu orang wali. Kita kadang ngerti. Kita hanya mengaji sejarah. Kita hanya taklid kepada sejarah yang mengatakan bahwa wali fulan kayak ini pangkatnya, wali fulan dapat kutubul ghaus, wali fulan dapat kutubul akwan, wali fulan dapat kutub nih seini, wali fulan jadi abdal, wali fulan jadi wali anu. Kita mengaji sejarah aja, bukan kita tahu dengan makom sidin aslinya kayak apa, bukan. Kita cuma mengaji sejarah empat apa ngarannya taklid, bepingkut lawan wali-wali dahulu nang menerangkan makom sidin. Nah termasuk musibah gesan kita nang awam sok tahu tentang wali. Menurut aku aja bepandir nih seorang awam jadi wali kada awam tadi bang, jangan artinya hendak dipadahkan wali, alim aja kada. Aliman deh, aliman ini artinya ya bebaya sangkot. Lalu berucap menurut aku guru si anu to kikira wah ini to nang mengikuti wali kutubnya ujar na awam nih kada kawa kita bepandir la ya'riful wali illal wali, kada kawa mengenal wali kecuali orang tua wali juga. Mun kita nang kada wali ini maka menurut aku menurut aku, nah aku ini siapa? Dicara mini dulu diri itu aku nih siapa. Nah jadi jangan memandir nang kayak itu. Kita umpat anu aja taklid ujar wali fulan si anu tuh walinya makomnya kayak ini. Nah bisa kita umpat taklid nang kayak itu. Kita na awam nih jangan banyak pandir kisah nginto, pandir nang lain aja lebih manfaat memadahi orang supaya jangan main judi, memadahi orang supaya jangan mabok, menyemangati orang supaya nuntut ilmu rajin. Nah itu lebih bagus kayak itu. Banyak musibah di dalam urusan agama, dalam zakat nama akal musibah. Zakatnya 10 juta dihilahnya, unjukinya tukang hilah 500, 9 juta setengah buat pulang ke kantong, kada dibagi lagi, musibah ini ngarannya. Musibah. Wal masaibu azimatun, dan musibah-musibah itu sangatlah besar. Ujian-ujian itu sangatlah besar. Utul wa maul ulama'i a'zamu, dan matinya orang alim, wafatnya orang-orang alim a'zam, lebih ganal daripada musibah-musibah apapun. Bila orang alim meninggal dunia, ini musibah paling ganal. Musibah paling ganal dalam urusan agama khususnya. Dibanding dengan musibah-musibah yang lain, bila ada orang alim meninggal, itu musibah yang paling ganal dibanding musibah yang lain. Wa innal alima dan sesungguhnya orang-orang alim hayatuhu rahmatun lil ummati, hidupnya orang alim jadi rahmat untuk umat. Wa mautuhu fil islami sulmatun, dan wafatnya orang alim agama Islam itu disebut keretakan. Sulmah itu kan ibarat guci retak, ibarat bangunan retak, ada pecah, ada bila sudah bangunan itu retak ngalih dibaiki. Ibarat kain wawah, sulmah itu wawah, carik ganal wawah ngarannya. Mun rabit saya kita itu rabit ngarannya ini wawah. Bila wawah itu ganal pada rabitnya ganal tuh wawah ngarannya. Jaka carik tuh sedikit je luangnya, jaka nang salawar tuh atau tapih di burit sini beluang sedikit, nah itu carik. Amunnya rabit kayak itu, amunnya wawah krak aja ya nang sabalahan burit kelihatan tuh, nah itu wawah ngarannya. Wawah. Hidupnya orang alim jadi rahmat. Orang alim itu keberadaannya jadi rahmat.
Di kampung ada sidin nyaman keselamatan, di kampung ada sidin nyaman fardu kifayah, di kampung ada sidin nyaman majelisan rahmat, di kampung ada sidin lagi sidin ada orang kada wani bermaksiatan karena supan lawan sidin. Pas sidin meninggal dunia hanya sehari bah meninggal dunia udah menyiwa artis setengah telanjang baju gitan. Mbah Sidin meninggal dunia, kampung tadi kadep. Nah asalnya rami membaca maulid bermajelisan, Sidin tidak ada lagi, parai. Nah mengganti menarusakan, kada ada lagi. Asa kadep benua. Ini maka disebut sulmah, wawah, carik, retak. Itu wafatnya orang alim, satu keretakan. Wafis sahihain, dan di dalam dua sahih Imam Bukhari dan Imam Muslim, an Abdullah bin Amr bin Al-As, an Abdullah bin Amr ibn Al-As radhiyallahu anhuma, dari Sayyiduna Abdullah bin Amr bin As. Qal, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah bersabda, innallaha, sesungguhnya Allah, la yaqbidul ilma, tidak mencabut oleh ia akan ilmu. Allah kada mencabut ilmu intiza'an, secara langsung, secara langsung mencabutnya, intiza'. Yantazi'uhu minan nas, di sini redaksinya minan nas, riwayat yang lain yantazi'uhu minal ibad, yang mencabut akan dia daripada manusia. Kada langsung brok dicabut, ulama tuh langsung dihilangkan, kada anu ilmu tuh langsung dihilangkan, kada. Walakin, dan tetapinya, yaqbidul ilma, mencabut oleh ia akan ilmu, biqabdil ulama, dengan wafatnya orang-orang alim. Itu cara Tuhan mencabut ilmu, dengan mewafatkan orang-orang alim. Hatta, sehingga idza lam yabqa alimun, sini riwayatnya kayak itu. Hatta idza lam yabqa alimun, sehingga apabila tidak tersisa oleh satu orang alim, ittakhadzan nasu, menjadikan oleh manusia, ru'usaan juhalan, menjadikan oleh manusia akan pemimpin-pemimpin mereka, nah yang jahil-jahil, nambung-bungol disuruh jadi pemimpin, jadi imam mereka. Fasu'ilu, ditakoni orang, fa'aftau bighairi ilmin, maka mereka berfatwa dengan tidak memakai ilmu, fadallu, mereka sesat, wa adallu, dan menyesatkan orang lain. Gara-gara nang alim kadada lagi, akhirnya waktu ditakoni orang masalah hukum, inya menjawab bahapal. Jaka bahapal tuh nang ada referensi, kada bahaya tahu. Nah ya bahaya tahu itu artinya mengaradau. Yalah bahaya tahu, mengaradau. Berfatwa tanpa ada ilmu, akibatnya apa? Dallu, mereka yang berfatwa ini sasat, wa adallu, dan menyesatkan kepada orang lain. Itu gara-garanya nang alim kada ada lagi. Mudahan guru-guru kita panjang umur. Nah, jangan sampai lakas mati lah. Cuma ya biasanya orang alim itu tak lakas pang mati biasanya, tapi kan kita mendoakan orang-orang alim supaya panjang umur. Masalah sidin artinya panjang atau kada itu urusan Allah kayaknya. Habib Munzir wafat bulan Dzulqa'dah ini, umur sidin waktu wafat 40 tahun. Jadi jar Habib Umar bin Hafid, Munzir itu pendek tapi panjang, pendek umurnya tapi panjang berkahnya. 40 tahun meninggal dah, han anom lah masih. Ada nang tapanjang main ratusan tahun, nang kayak di Kalua Datuk Luqman Hakim bin Mustafa tu umur 145 benar meninggal dunia, 145 umur sidin. Hari Datuk Luqman itu banyak karomat-karomat sidin dirasakan oleh orang-orang Kalua. Orang kehilangan getah dapat getah juntan maling bakarong-karong, ambil jesidin getahmu di kabun bebulik biasa, dicuntan orang babulik jesidin,
kalinya ada diatarkan maling model kayak ada nang membisiki di telinga kan bilang ada matar aja pecah mati itu bang. Asa maling matar beku atar aja maling daripada mati cuntan nakalain pulang. Ada Tulukman Bahari, ada juga orang banyak dosa di Kasyaf Sidin tapi bahasa majas Sidin waktu belang ke rumah Sidin banyak daki di Sidin, banyak daki artinya orang ini banyak dosa, bahasa majas Sidin menyambat. Syaf Sidin melihat bahkan Sidin itu bila memandii orang nang dimandi ini paling kuncut manusia jadi manusia paling pemberani di kampung tuh misalnya kada wani melawan Belanda mandi Sidin langsung jaga mana Belandanya jar mau cari padahal orangnya paling kuncut di kampung paling gayur di kampung mbah mandi Sidin wanita jadi pasukan berani mati. Nah bedil Belanda aja tawakannya warai ketawanya taguh orang lembah di mandi Sidin. 1992 5 Ramadan wafat Sidin 1992 tahun pas di tahun itu tuh tahun Sidin wafat ulun lahir di tahun itu 1992 Sidin wafat Sidin 5 Ramadan ulun lahirnya kada akhir Ramadan ulun lahir Syawal ada ingat lagi nah ada iya lagi pokoknya pas di rentetan itu lahirnya ulun. Terus sedikit gini. Faslun, ini satu fasal. Jami'u ma dzukira, sekalian apa-apa yang disebutkan min fadlil ilmi wa ahlih, daripada keutamaan ilmu dan pemilik ilmu. Innama hanya saja huwa fi haqqil ulama'il amilina bi ilmihim al-abraril muttaqin alladzina qasadu bihi wajhallahil karim wazzulfa ladaihi bi jannatin na'im. Hanya saja ujar Sidin kelebihan ilmu dan pembahasan kelebihan orang yang memiliki ilmu ini dibicarakan di sini hanya khusus kepada yang hak al-ulama'il amilin, khusus kelebihan ilmu yang diberikan kepada ulama nang ma'amalakan ilmu. Al-abraril muttaqin, ulama yang abrar, yang berkepribadian baik. Al-muttaqin, nang takwa. Alladzina qasadu, yang mereka ini mengqasad atau berniat atau bermaksud bihi dengan ilmu itu wajhallahil karim. Inya bermaksud mendapatkan ilmu itu hanya ingin mendapatkan ridha Allah semata. Wazzulfa ladeh, wazzulfa dan mendapatkan kedekatan ladeh di hadapannya, di hadapan Allah, bi jannatin na'im, dengan mendapatkan surga-surga yang nikmat. La, tidak, man qasada bihi, tidak untuk orang yang bermaksud dengan ilmu itu aghradan dunyawiyatan, tujuan-tujuan duniawi, min jahin, daripada pangkat, au malin, atau harta, au mukasaratin fil atba'i wat talamid, atau mukasarah, berlomba-lomba, fil atba', babanyakan jamaah, babanyakan pengikut, wat talamid, dan babanyakan anak murid. Aku Jasidin kada membahas ulama nang kayak itu. Di sini Jarsidin aku pacang menyambatakan padilat ilmu dan orang nang beilmu, tapi nang beilmu di sini maksudnya ulama nang mengamalkan ilmu, ulama yang memiliki akhlak yang baik, ulama yang memiliki sifat takwa, ulama yang hanya mencari ridha Allah dan mengharapkan kenikmatan surganya Allah. Itu nang pacang ku jelaskan berikut ini Jarsidin, padilat-padilatnya. Tidak aku membahas tentang ulama nang hatinya bermaksud untuk dapat dunia. Loh ada ulama nang itu? Ada. Memang inya jadi ulama ini niatnya hendak mengejar dunia, aghradan dunyawiyah. Inya memang hendak mendapati dunia. Apa contohnya nang masalah dunia? Jah, pangkat. Enak aja mau aku alim nyaman, dapat pangkat, dimuliakan orang, diangkat orang jadi anu, diangkat jadi anu gara-gara kealiman tadi. Atau mal,
niatnya jadi ulama mengumpulkan harta. Namunnya aku jadi tuan guru tuh nyaman, amplop tuh datangan aja, nyaman banget, bahkan betukas gin hakun aja orang. Betukas artinya betarif. Nyaman aku sudah jadi orang alim nih, nyaman kenana bila ceramah di sini ku patok 10 juta. Karena bila ceramah di sana aku patok 20 juta. Karena bila ceramah udah bus amas ku patok 30 juta. Nyaman, ini namanya mal, niat mengumpulkan dunia. Ini ulama tercela karena dibahas sidin panjang lebar, karena ada di bagian belakangnya sambungan daripada ini. Au mukasarah fil atba' wat talamid, atau jasidin ulama nang hendak jadi ulama berlomba-lomba mengumpulkan jamaah, mengumpulkan anak murid, mengumpulkan orang-orang nang hendak mau empati sidin. Ini jasidin kada masuk bab nang ini termasuk ulama nang kada baik. Tampil ini jadi ulama hendak artinya banyak bisi pengikut. Orang banyak bisi pengikut tuh lapah aja pian tolak umroh nang di bawah 100 mau coba tolak umroh nang di bawah 5 nyaman kada? Nyaman. Tuan guru bisi anak murid cuma 5, maka 5 ini kada dengan sampurnanya. Seikong kada panduitan, nang seikong tutulian, nang seikong mata picak, nang seikong lale-lale sudah, nang seikong malikit obat nyamuk aja gawian, tidak malikit napa-napakah. Karena tapi mendengari kada nang 5 nih, tapi jadi murid setia. Tanggung jawab si guru nambi si murid 5 kada seberat guru nambi si murid ribuan puluhan ribu. Banyak bisi murid banyak tanggung jawab loh pian, kada gegempangan. Jangan juga artinya pian berucap-ucap nang kayak itu nah, bah guru si anu ini kada harat, kenapa jorang maka kada harat, muridnya 10-annya. Tuh guru si anu tuh harat, muridnya ribuan, pastilah kayak itu ukurannya. Kada kayak itu. Biar 10 murid sidin misalnya si guru nih, tapi gurunya ikhlas, murid-muridnya ikhlas, bahkan dari 10 ini bisa kemudian menyebar jadi orang-orang hebat. Coba pian buka manakib wali-wali bahari. Banyak wali bahari itu nang muridnya dikit, tapi bebaya sudah gurunya nih berhasil mendidik nang sedikit ini menyebar ilmunya ke seluruh dunia. Pian mau hendak bebanyakan jamaah, kira-kira tak banyak jamaah di wadah kita sini daripada guru besar tadi. Tapi guru besar itu jamaahnya sedikit, nang hadir paten-paten manusianya. Di kita ini nang banyak orangnya tapi anakan haruan wara. Betul orang 10 tapi nah hadir tauman, patin, baung. Betul orang nah hadir. Nggono-gonolnya nah hadir bujur 10. Kita di Kalsel ini masih ada tuan guru kaliber besar tapi muridnya sedikit. Ada? Pengajian sidin tidak dipublikasikan ke medsos. Pengajiannya tertutup. Nang hadir di situ orang-orang hebat. Guru-guru pondok pesantren mengaji ke situ. Guru-guru nama ajar di kampungan mengaji ke situ. Muridnya sedikit tapi nang dilajari guru-guruan. Nang dibaca sidin tafsir Jalalain. Wah, kayak makan kacang sidin bacakan tafsir Jalalain. Menjelaskan nang ini ayat nang ini maksudnya nang ini. Ini kata-kata nang ini maksud nang anu nang ini. Muridnya dikit aja. Apakah pasti sidin murid sedikit itu kada mulia? Kada kau diukur. Apakah pasti nang banyak bisi murid mulia daripada sidin? Kada kau diukur. Kada kau diukur. Sidin beranai aja. Bila keluar sidin pada rumah, keluar sidin di kampung, berjalan sidin, kada ada orang menciumi tangan sidin. Orang ada tahuan sidin. Karena sidin berusaha di pasar. Berusaha sidin kada dengan tahunya pada tuan guru.
Bahkan kadang-kadang orang menyuruh-nyuruh lawan sidin, angkat tangan, tak suruh tuan guru. Sidin berusaha, mastur bener orangnya. Bahkan guru-guru beliau orang besar. Bila sidin hadir haul di wadah gurunya, itu bahkan anak gurunya menyuruh sidin baca doa. Saking besarnya ini orang. Coba kita nang kisahnya sambatan di Banua nih, nang jadi tuan guru hebat. Hadir bang di wadah haul perguruan sidin, dimuliakan orang lah kita. Orang ada tahuan kita. Tapi bila sidin datang, bahkan diunjuki mikrofon disuruh baca doa. Kaliber besar, tapi muridnya dikit. Kada jadi ukuran juga. Jadi kan kalau pian mau ukur, wah je guru si anu tuh muridnya banyak, nyata tamu mulia sidin pada guru si anu, kada kawa tuh lain ukurannya itu. Bahkan lamunnya gurunya hati rigat, pas baniat di sini berlomba-lomba hendak memperbanyak jamaah. Sekira kayak apa jamaah kuni tak banyak pada jamaah guru si anu. Kayak apa caranya jamaah kuni supaya tak banyak pada guru si anu? Jangan, itu penyakit hati. Masalah menggerakkan hati orang hendak datang itu urusan Allah. Allah menggerakkan hati manusia untuk datang mendengari pandiran seorang. Itu urusan Allah. Serahkan aja Allah, turun pada rumah, ya Allah, ulun hendak mengajar, mudahan ulun dapat manfaat, nang mendengar dapat manfaat. Itu aja sudah. Kada tapi minik mah bicarakan orang datang alhamdulillah, kada datang ulikan. Bapak jo jongkong berceramah lapa-lapa usurangan. Itu ya sabar menjalani, sabarnya menjalani kayak itu nah. Ada kawapang jamun kayak aku nih guru yang berceramah paling banyak orangnya 20 na mendang hari. Ada kawa guru nang artinya nang kayak pian bilanya berceramah menuju ratus bari ribu orangnya nah hadir kada kawa, itu bukan ukuran. Yang penting hati kita bersih. Waktu kita mengambil ilmu dan ingin menyampaikan ilmu, niat kita kadada hendak belum banyakan bis jamaah atau kadada. Ditakdirkan Allah jamaahnya banyak, tarima jalani, dan risiko murid banyak itu berat. Risikonya berat. Nah, salah satu di antara ciri guru yang baik ketika banyak bisi murid, selalu mendoakan anak muridnya, baik doakan masalah dunia maupun didoakan masalah akhiratnya nah lebih banyak didoakan oleh gurunya. Nah kayak itu. Ya Allah ya Rabb. Habib Ali Sahibul Maulid itu kurang apa alimnya beliau, kutub lagi, kedekatannya dengan Nabi Muhammad luar biasa. Tapi beliau kan sehari memberi makani santrinya dan orang yang datang bailang 150 porsi sehari itu, nang pasti diberi sidin makan. Berarti itu aja kan nambah parak sidin 150-an itu nang pasti diberikan ilmu, diberikan makan oleh beliau 150 orang. Kutub beliau ada gampang-gampang. Jadi kita kagum lah melihat kayak guru-guru besar itu, kalibernya guru besar, alim luar biasa, tapi muridnya sedikit. Waktu ditakoni kenapa guru maka pian kada hendak bisi murid banyak, jawaban beliau napa, aku dasar ada hendak mau aja sih bisi murid banyak tuh berat tanggung jawab, nah sedikit nih mau ngurus deh, lapah bahasa kita leh, uyuh menjaga adab. Kayak apa caranya bisi murid ini kada tersalah kita. Bahkan ada di Jawa itu kiai besar, ulun kada ingat nama beliau. Kiai ini berdoa kepada Allah kayak ini doanya. Sidin bisi pesantren. Ya Allah, ketika engkau mentakdirkan ulun jadi kiai, ulun mohon kepada engkau ya Allah, pesantren ulun santrinya jangan lebih dari 50 orang. Itu ada di Jawa. Sesepuh Nahdlatul Ulama sudah meninggal memang. Doanya ya Allah pesantren ulun jangan sampai orangnya lebih pada 50. Diijabah oleh Allah. Jaka sidin minta pesantrennya 5.000 santrinya.
Tapi doa sidin cukup 50 orang nama ngaji di pesantren ulun. Doanya diijabah Allah. Apa Tuhan mengijabah doa sidin? Bila pas santrinya 50, ada lagi nah hendak masuknya. Karena bilanya ada santri sidin tuh nang ampeh tengah jalan, ada tuh pulang nang masuk menggenapi 50. Kada suah kurang pada 50 orangnya. Kayak itu pesantren sidin ajaib. Ajaib pesantren sidin tuh. Ulamanya, kiainya besar. Bila sidin hadir di muktamar NU dihormati benar. Tapi muridnya tidak lebih daripada 50. Apakah kita yang sambatannya bisi murid, misalnya majelis kita ribuan, ternyata lebih mulia daripada beliau yang bisi murid cuma 50? Belum tentu. Bagaimana kapasitas ilmu kita ditanding dengan sidin? Jelas alim sidin. Ada paparakan nyalon ilmu seorang. Nah, tapi muridnya cuma 50. Kan kayak itu. Ajaib benar. Nah, jadi jangan sampai kita yang Allah tunjuk jadi tuan guru, Allah jadikan kita orang alim, tapi niat kita ingin mukatsarah fil atba' wat talamid. Niat hendak berlomba-lomba, bermegah-megahan, banyak bisi anak murid, banyak bisi pengikut. Jangan demikian. Itu jangan dikehendaki. Mun Tuhan menghendaki, jalani, terima sambil menata, memperbaiki diri. Nah, habiskan hadisnya lah sedikit nah. Faqad ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, man talabal ilma, siapa yang menuntut ilmu, liyujariya bihil ulama, untuk menjatuhkan ulama. Inyani nuntut ilmu, inyani sekolah pesantren, inyani mengajilan ulama, tapi niatnya ingin menjatuhkan ulama yang lain. Niat, nah ini kembali kepada niat nuntut ilmunya hendak menjatuhkan ulama. Au yumariya bihil fuqaha, atau niatnya ingin mendebat kepada ahli-ahli fikih. Nya narancak bakancangan ini urusan fikih. Haram je saikong, makruh je saikong. Bakancangan ngene. Aku ni je bila nuntut ilmu nyaman karena bila ada orang debat kulawan itu, Bang. Lah orang mangancang ku kancangi juga. Niatnya nuntut ilmu kayak itu. Au yasrifa bihi wujuhan nasi, atau niatnya memalingkan wajah-wajah manusia kepadanya. Aku nijar jadi nuntut ilmu supaya manusia tunduk lawan aku. Aku ni nuntut ilmu supaya orang menghormat lawan aku. Aku ni nuntut ilmu supaya orang menghargai lawan aku. Wah, niatnya nak kayak itu. Apa ajar Nabi? Adkhalahullahu, niscaya memasukkan akan dia oleh Allah finnar, ke dalam neraka. Nuntut ilmu juga tapi niatnya salah, ujung-ujungnya masuk neraka. Akhirnya jadi ulama maka baik jauhiannya ingin menjatuhkan tuan guru lain, jauhiannya mencari-cari kesalahan tuan guru lain. Kurangnya alim juga tapi hendak menjatuhkan orang. Kenapa maka jauhian itu? Mungkin karena niatnya lagi menuntut ilmu, dasar hendak menjatuhkan orang lain. Atau hendak berdebat dengan jauhiannya. Pokoknya bila orang kancang, aku kancangi lagi, bakal kancangan orang dulu. Atau niatnya ingin dimuliakan orang, itu jangan diniati untuk sekolah pondok pun niat karena Allah, niat karena Rasulullah, niat hendak menghilangkan kebungulan, niat mengambil berkat orang-orang soleh, orang-orang alim dan lain-lain sebagainya. Niat kayak itu aja. Masalah kaina kita dihormati orang, dihargai orang, itu datang sorangan. Itu buah, kada perlu diulah niat. Itu buah. Barakat kita cangkal mencari ilmu, barakat kita berhasil mencari ilmu, akhirnya orang pun memuliakan kita. Sandal kita diputarakannya, tangan kita diciumnya, sabarataan diambil berkatnya, dihormati orang, didengar orang pandiran kita. Itu buah, bukan diniatakan dari awal. Kalau diniatakan dari awal, kesalahan kita. Akhirnya mun diniatakan kayak itu, innamal a'malu binniyat. Apa nen amalan itu berataan dengan niat. Apa nen diniatakan biasanya terjadi. Mun awal niat menuntut ilmu sudah salah, maka bilanya berhasil salah juga hasilnya. Maka bila sudah kayak ini bahaya. Nabi pun mengancam adkhalahullahu finnar. Orang ini pacang masuk neraka. Rawahu Tirmidzi, meriwayatkan akan ini hadis oleh Imam Tirmidzi. Hingga situ gin dulu nah. Insyaallah kita sambung pada kajian yang akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf.
Mudah-mudahan sabarat anak hadir Allah ampuni dosa, Allah berikan rahmat yang banyak, Allah Ta'ala berikan ilmu yang manfaat, berberkat, dan kita beratan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kadalapah mencarinya, pahumaan bagus hasilnya. Mudahan kita beratan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الشاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.